Sa fi sin seo tá muidir gal gorg an aim dúblú ná cópal a dhéanú dá bloc arí. Tá gal háisiad an seo le cube agus tá muidir dhéanú mar rinne rah seaascar fad, seaascar liad agus seaascar oride so cube seaasca. Tá cum bheas a bhór sin isna sé deanta gom seo bunne músaide an ord córéir agus an cruppa shift agus deanama rubig ní slúa mar tá feice an seo an san fi sin. An is tá muidir gal sus go dtí an ord dúblú na bhrúm an cruppa gáhuair jo má gá bloc cinna bhfuil corragam seo a hantaíh. Jo mar réití dóibhanis. Clé cliste a bhainins leis an dúblú, nar dhéanam an head dúbailt agus na hémaráis go dtí an ord dúbaile ná duplicate, má bhrúm a réisi corséiste an crúcéan a ríis agus an fad céan a hiúil is a bhí an headcin. Ag genú patran. Má leanam a raig dúblú jo má lín a fadde don cube céan ag síniú trasna an plán obair iad fad céan óna chéile. Má bhfuil leis an dúblú is marcan tún seo má bhgam an cube siar go dtí cúil an plán obair, má dhéanam cóp agus é háart amach an tosaí písabug agus é dhéanú písabug ní slú mar rimidig tú sa fís buintúsid as an ord córéir. Nar tá má sást an sin agus é rochlaí a písabug, heaglamann sin leansin a raig dúblú mar rimid sa chastearna agus chur seiste cube a tá gé ní slú leis háart cos le chéal a spéireal é hinealann sin mar tá deanta sa fís an seo. Deas lorcar. Má rochlaí am háart sus go dtín bar heagla déirí de siimplí é fachta aice.